Bunga ini disukai oleh lebah-lebah besar, terutama Apis cerana atau tawon, dan juga Trigona itama, ada Torasika juga. Oke, selamat bergabung kembali di channel Hobiku Tanaman. Kali ini kita akan mereview tentang bunga cucak rowo, bunga yang indah dan rajin berbunga ya. Bunga cucak rowo ini nama latinnya Pedelanthus breacteus. Bunga ini kaya akan nektar dan sedikit polen. Dengan bentuk yang sedemikian rupa ini dinamakan cucak rowo, karena mungkin pada bunga ini di bagian kuncupnya ini seperti burung yang hinggap, atau burung kecil yang sedang hinggap di pucuk bunga. Bunga ini sangat banyak mengandung nektar dan polen. Polennya tidak seberapa banyak, namun nektarnya sangat banyak. Dan bentuk kelopak bunganya itu sangat unik. Jadi ketika ada musim hujan, dia masih terlindungi. Jadi nektar yang ada di dalamnya itu masih terlindungi oleh kelopak bunga. Bunga ini juga sangat disukai oleh lebah Apis cerana atau tawon, karena dia punya bodi atau bentuk badan yang besar, jadi dia bisa menjangkau nektar yang ada di bunga ini. Untuk Trigona atau kelanceng yang kecil, dia hanya bisa mengambil polen. Untuk nektar dia tidak bisa menjangkau, karena dia posisi nektarnya itu di kelopak dalam, jadi dia tidak bisa menjangkau. Adapun yang hinggap, dia hanya mengambil polennya saja. Jadi yang bisa mengambil nektar yang ada di bunga ini hanya lebah-lebah besar, terutama Apis cerana atau Trigona itama yang besar-besar. Oke, terima kasih sudah menonton video kali ini, review tentang bunga cucak rowo. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Thank you.